nakapanjari kaymu. Dayn ha kawa pa paglahil mu, dayn ha way kayatu sambil pa imamu. Tumtuma in ikaw naraak, mag-ibadat kaniya pangatayan di' magpak. Magad sin diyaakan sara' ha di' kaw manglara. Tumtuma in ikaw yan madtu ra kaniya tumulak. Tumtuma in ikaw mapatay. Duun na masamut atawa ha kalugay. Dunya ini kitaniyu manglabay-labay. Madtu kitaniyu katan kaniya sumampay. Katan sin taga ginhawa lumabay kamatay. Sibu' da makapabasa, kaw makapatahay. Sibu' da in siya sakatan mu mabiskay atawa malalay. Dumagpak kaymu in kamatay ha guwa' atawa ha lumbay. Tumtuma in duwa maas mu kaymu na nagaruga. Dayn ha kalahil mu pa dunya waktu kaw bata'-bata'. Waktu mu masakit magtuy mata nila maligid in luha. Ayaw mu kalupahi in sila kaymu naglug iban sangsa'. Tumtuma, ayaw kalupahi manghiduwaa kanila ikaw luhaya. Duwa pa maas way makapagang mahinang nila sahaya. Manga taymanghud ha ka-Islam duwaa mu sila lapaya. Mahinang nila shafaat sumud pa surga' in sila limaya. Tumtuma kitaniyu katan narak sin Tuhan magtaat. Pasyara niya manahut maaslag subay tuud di' malipat. Magpatilibun kitaniyu kaniya pa saytan amuin mananasat. In magad pa saytan ha dunya sambil adlaw akhirat ha lum lannat. In tau di' maingat manumtum. Sibu' da pa madlaw pa marum. Kangian di' niya matungkat. Nakalandu' in lawm. Way sahaya kakitaan niya magsanaw, nakalandu' in lindum. Katan sin taga ginhawa lumabay kamatay. Sibu' da makapabasa, kaw makapatahay. Sibu' da in siya sakatan mu mabiskay atawa malalay. Dumagpak kaymu in kamatay ha guwa' atawa ha lumbay. Tumtuma in duwa maas mu kaymu na nagaruga. Dayn ha kalahil mu pa dunya waktu kaw bata'-bata'. Waktu mu masakit magtuy mata nila maligid in luha. Ayaw mu kalupahi in sila kay kaymu naglug iban sangsang.